Maté geutanyoe nyang beurharga takeubah cuma lhée boh peukara. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh. Apabila maté salah sidroe aneuëk Adam, nyoe banmandum amalan tinggal hinoe di dalam dunia. Nyang meuikot cuma lhée boh peukara. Nyang peurtama cupo meutuwah, sadakah jariah, ata nyang lôn bunoe peugah. 100 ribée péng, 3 ribée kadang-kadang tatuoh peugét keu akhirat. 2 juta péng cupo meutuwah, 100 ribée nyan tatuoh peugét keu akhirat. Itulah yang selalu mengalir cupo meutuwah. Nyang keudua, ileumé nyang bermanfaat, dan nyang keulhée cupo meutuwah, aneuëk nyang saleh nyang item meudoa keu geutanyoe. Makanya, mi meutuwah, acara nyang geupeugét malam nyoe mi meutuwah, setidaknya beuna berfaedah, sekurang-kurangnya aneuëk nyang mantong dalam lingkue geutanyoe, aneuëk nyang mantong na cupo meutuwah tasuleueng bu lé geutanyoe, beuditimoh cupo meutuwah dalam ulée ma, dalam ulée yah, dalam pikeran yah, beuseupeundapat agar kiranya aneuëk-aneuëk nyang na bak geutanyoe uroe nyoe beujeuet keupada peunghuni cupo meutuwah pesantren-pesantren. Dan uroe nyoe pesantren bék neuanggap remeh. Artinya, uroe nyoe cupo meutuwah ada pesantren-pesantren kadang-kadang trok bak kuliah pun ada di pesantren tersebut. Karena pesantren uroe nyoe pun kemajuan jameun cupo meutuwah tetap taikuti.